Hi everyone, welcome back to my channel. Ka channel akala welcome le chu chuan englo voin chutle min hemi englo ka video hi special da wa chan chu englo ka subscribe hote khan min lo advisor makeup khati we thin ro min tia englo makeup chu ka ti china ma se ka ti ngai vak thin lo wa chang chang hen ka ti china makeup hi ka englo ati ra tring ka hang ngai vak lo wa chu wang chu makeup ti na te products kha hei concealer ti foundation ti englo highlighter welte haka neive ka main mase ka mangai vak lawa chu wang chuan a date khalo expiry chu wang chuan anglo kalo peivik kalo throw to kalo pe to ka pe nu tang kha chuan makeup kha ka tingai vak lawa hei kajal le hei eyeliner ve li kan hoya chu zong chunia mase in dimana changin khan englo san cholni o sunday khan kawa makeup products kha kawa leiwea chuan engnge ka lekha kalau hmu tu kalau hmu englo kalau hmu tir don chowa chuan englo thilvel kalau so is swala ni cha milo ngai da mula milo shethiam shamula chuan amma sabra chuan hei hi engeo hei primer nia englo kei beginner kania makeup ka expert vak lo beginner kan yi wang changyan chuang hei Lakme hi ka trya chuan hei Lakme glow primer ania hei hinia primer Lakme primer ka manga chuan hei aman kha exam neu ka she tolo ab ka lo ta chuan 750 zia ka ta chuan hei 750 or 715 zia ka englo primer kha chu englo kawa leidun khan englo beautician ho te khan min advice tam lo ma se Lakme hi beginner tan a chain ka sha chu wang chan Lakme primer hi le vea choli a ka vlog kha ITC vlog a khani lo mu to kha ka ke man ka makeup ti dan venia e hina Lakme primer chuan englo foundation a chuan he hinia Lakme foundation book hinia ka mang chuan hei hi examen ki ko hei po hi 750 ania man zaruk zasari le somnga man ka soi di kamilo kaman ula hei nia foundation a chuan ka mang hemi foundation hi englo chuan englo hei poi ka le lia englo hei chu englo HD setting makeup ti zwan setting ti na powder vel khanin ka sha OSD setting powder ania hei my glam mi nia Lakme lawa hei chu my glam mi khania hei na hei ka nei chuan concealer hi chu ka nei sa chu wa chuan concealer kha chu ka lei lawa ka nei sa ka kamang vea chuan concealer hi the body shop mi kamanga amha ka nei sa to nia hei hi aman kha ka she to lo ka lo shabu vak to lawa ka she lo examen nge hei hi nia ka concealer mang chu the body shop mi chuan hei hi concealer hi panhi ka nia hei hi Lakme in mutayam no hei Lakme concealer hi panhi a shade kha ka she lawa eng shade nge ka skin color a tur khan ka she lawa chu wang chen hei ka lei ma sakania ui kan ti thale hat hei ka lei ma sakania ma se englo body shop ka wakal khan an manin ka skin tone ain matching turin hemi hi min pe chuang chuan kal hemi kalei nu tang hian hi Lakme ka hang ngai wak to lawa hei tle min alai dawa consider to Lakme le the body shop mi ka hanga chuan englo hei hi enge highlighter anti o hei hemi hi Maybelline ania ka mang highlighter hi englo am he pu ya ma kan hei sa nia hei panhi skin tone panhi a oma hei pakhathi hemi color hi nia chuan ui ha hei hi englo hei po hi ka thora blue tan an lo ti chia pakhat cheta ka lo ti mu tir veng che wo hei chu brush ka la chwa ka brush ka dana che to
hei hinia pakhat chuan hei pakhat ani lia kan sei ka highlighter ania chuan hei hi me bilin amina mankha ka she to lowa ka leina tlemina lo rei to dowa ka she lo exam nge ka she lowa chuan hei hi englo cholni khan ka kawa makeup vel kawa leidon khan englo hei my glam ami an staff khan hei hi ma'am kajal hi lavela mintia hei hi kajal plus eyeliner nia hei kajal apu kan hong thea hetian kajal english ngo engtian ten ka shilo hetian helaya noi kajal le chuan hei eyeliner apu hetian am hang thea 2 in 1 ani mai 2 in 1 chuan hei chu kalam hang lo voi khatma chuan hei hi englo hei chu kajal pugania englo aqua mina kam hang hei po hi englo hei ala zo lowa semina zo to don kasya hei zo inin kanei to kasya bak chu englo hei zong hinia kawalei minin cholni khan foundation kha ka nei lawa kawaleya chuan primer po kha ka nei lawa kawaleya chuan makeup setting tool po kha ka nei lawa hd makeup ti zwa powder an hoi ching kha ka nei lawa chuan hei zong hinia kawalei chuan o alastra ka thengil hei Lakme englo makeup ti zo ve ka he chan an spray an setting spray angkha kalaven ichu kamhang ma se kalam hang thyam bak lawa ka try ya englo hei ta kalo spray chino hei poi Lakme me nya kamhang Lakme brand nya kamhang chuan englo makeup foundation hetian tapping akha chuan hemi hi englo kamhang sponge kamhanga brush ka du chuan ka brush kamhanga ka du lo chuan kamalap ka du kamhanga ni khtina chuan hei hinia kalis stick stand kha Amazon train ka order khani ve hei zong hinia kalis stick nei chun ve kan hoi ngai vak lo chu wang collection hi ka nei vak lawa chuan hemi hei hinia hemi brush hi ka leina rei to englo lockdown ani ma khan anin ka shia ka le hemi brush poi foundation brush ania hei po hi hemi brush poi body shop atang nya ka le hei body shop brush ania chuan hei po hi eng brush ngeo kamang ve hi lip brush le englo lipstick brush le concealer brush ania chuan hei po hi the body shop minia kawalei ve kha hei hi chu englo Amazon train ka order khanin ka shia brush panhine pakha ka ti bo dei hei enga an use ka shelo foundation nge englo hai englo blush atman ka shelawa chuan hei zong hinia ka lipstick hei hemi pathumi body shop minia chuan hei my glam mini lea chuan hei naika mi free ka hmunia hei po hi naika mi nia chuan hei body shop ani lea hei chuan Maybelline ani lea chuan hei po hi my glam ania hei po hi my glam ania chuan hei Lakme hei zong hinia ka makeup kit ve chuan englo makeup foundation le primer le englo vel ka wale khan cholni khan englo kabil kha 3000 something kha cross chu wang chuan hemi makeup box ya free min pe tanan hei tlemin englo a free min pe gania tlemin a chedon ka shia a chan chu mo hei helaya khokin ka shia tlemin hei khoka chuan hei hinia makeup box a free amin pe free gift amin pe ve Lakme hoyan chuan englo makeup katichen ve to kala thyam phak lowa kalauti thatlo pon milong che thyam don nga milong ngai dam mai
la chuan ka vlog he lai thleng tur cho hi nia mi lo like bula mi lo subscribe nge yang cheu ka next vlog a kan in hule don nia till then bye good night